بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. adamade kan ke janto femina o belebele do emi seli ke kunyuma ni seli nyana mo min bolo o tigla mo be daga mo sura ka seli la ni seli kala akanyama ni dona seli la ka hami mutula seli diabi la nyino hamolu ko ni seli kala ke chogola ni kala o tala dali seli kono hamu mula Allah Ta'ala bo hamulu wuli ka boy kan ni seli nyana mo min bolo kiyama be no yo tigla mo ma ni seli nyana mo min bolo o tigla mo daraja be korota rejina kono seli le fenye jombe Allah Ta'ala gunu nyo ya femin kono kito sella be kuma Allah Ta'ala fe ni ko alhamdulillah rabbil alamin ala bi jeba be kuma fe aba fa ko nga jonga ntando niko ar-rahman ar-rahim alabe kuma fa bi jabi aba fonka jonga mangoto niko maliki yawmiddin alabe kuma fa bi jabi aba fonka jonga mboya niko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in alabe kuma fa bi jabi aba fo ni lahiri kanye ninka jonche aka lahiri diyan ka fo atena fensi bado fo ni ala yɛrɛ kelen kaban fana ka lahiri diyan ka fo atena dɛmɛ ɲini fensi fɛ fo ni ala yɛrɛ kelen ni bano la i bɛ dugawu kɛ i b'a fɔ ihdina siratal mustaqim ala y'an kana ka bila sira tilenni kan n ka mɛ mɔgɔw le ka sira ma ili ala tala ka nɛɛma kɛ mɔgɔ mun ye a kana kɛ mɔgɔ ka sira dimikɛla mɔgɔ mun ma n'o ye yahudiyaw ye a fana kana kɛ mɔgɔ ka sira ye mɔgɔ mun n'o filila n'o ye nansaraw ye ni bana ni dugawu kɛla waati min na ala b'a fɔ i ɲɛna k'a fɔ i ka dugawu jaabi la i ka n dalen fɛn min na n bɛna k'i ye nin bɛ fɔ mɔgɔ le ma mɔgɔ min selila ka miiriya to seli kan ani mɔgɔ min selila ka seli latanga ka seli kɔrɔsi nka ni ka selikɛlaw jate minɛ i b'a lɔn k'a fɔ ko mɔgɔw seli cogo tɛ kelen ye ni mɔgɔw don seli cogo ma kɛ kelen ye mɔgɔw ka nafa sɔrɔ tɛ kɛ kelen ye seli la seli bɛ ɲani bolo ɲa min ma seli fana nafa bɛ sɔrɔ la i bolo o ɲa kelen de ma mɔgɔ dɔw bɛ yen olu ka seli bɛ yɔrɔ majiya ka bɔ ala sɔsɔ ma ani kojugu kɛ ma dɔw yɛrɛ bɛ to seli la ka ala sɔsɔ kɛ i b'a lɔn la k'a fɔ seliw tɛ suguya kelen ye ka bɛn selikɛla yɛrɛ cogoya ma Ibn al-Qayyim rahimahullah ale ka selikɛlaw tilan ka taa suguya looru a ka yira k'a fɔ mɔgɔw bɛ tilan ka taa tilan yɔrɔ looru ka seli kɔnɔ a mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ olu le ye mɔgɔ ye mɔgɔ mun ko yɛrɛkun tɔɲɔ seli kɔnɔ ka sababuya kɛ seliji ta waati seliji ma dafa a tun bɛ seliji ta la waati min na seliji ma kɛ a kɛɲɛ ma seliji ma ta a tacogo la seliji ma kɛ i n'a fɔ si b'a ka yirala ɲɛ ma sallallahu alaihi wa sallam seliji nagasi la o seliji nagasini ni o bɛ fɛ bila a tigilamɔgɔ ka seli la ani a ma dan seliji yɛrɛ nagasi ma a dɔw ka nagasili fana bɛ kɛ seli yɛrɛ waati la a mako tɛ seli la taga na a waati la seli waati bɛ tɛmɛ tuma dɔw la a bɛ sɔrɔ ka seli kɛ tuma dɔw la yɛrɛ seli bɛ kɛ ka taa sɔrɔ a waati ma se walima seli yɛrɛ mako bɛ kɛɲɛ mun la seli yɛrɛ sigin bɛ fɛn mun kan ni o ye rukunuw ye olu tɛ dafa a dafa cogo la seli yɛrɛ tɛ ɲɛ fɛn mun kɔ ne ye wajibatiw ye olu fana tɛ kɛ a kɛɲɛ ma n'ale kɔni bɛ seli waati waati nagaseli bɛ don a ka seli la ni nagaseli ma don seliji la nagaseli bɛ don seli yɛrɛ kɛɲɛ la walima nagaseli bɛ don seli lɔsen dɔw la
walma nagasili bɛ don seli bara dɔw la. A ko nin ye selikɛla dɔw ka seli kɛɲɛ ye. Ni mɔgɔ min ka seli kɛra nin cogoya la fa innahu mu'aqab, o tigilamɔgɔ ni jangata ka kan kiyamalon na. Kile kɛ i ka seli ma dafa, yɔrɔ mun kan ka dafa la diyagoya bolo ma olu nagasi la. Seliji yɔrɔ mun kan ka dafa diyagoya bolo ma olu nagasi la. Ko ni mɔgɔ min kɛla ten, k'o tigilamɔgɔ ni jangata ka kan kiyamalon na, bali k'o tigilamɔgɔ bɛ jangata. Nin ye jama fanba ka seli kɛɲɛ ye. A mɔgɔ filanan, selikɛlaw la, olu le ye mɔgɔ ye o ka seli waati kɔrɔsi ani ka seli waati lataga. O jambe seli waati la. Ani seli fana tɛ ɲa fɛn mɔgɔ kɔ kɛnɛ kan min ye seliji ye. Ani seli rukunu, ani seli ruku n'a sujudu, a b'olu bɛɛ kɛ ka dafa. Seli kɔkana ani seli yecogo, ale kɛlen bɛ k'o bɛɛ ka kɛcogo la, basi t'ale fɛ olu la. Nka shetana fanga warala ale ma dusukun na. Ale ma se ka dusukun kolo seli waati la. Ale ka fari kɔkanaw de kolo ka bɛn seli ma, nka dusukun a ma se k'o kolo seli kɛ waati la. A bɛ seli ka taa sɔrɔ miiriya bɛ fɛn wɛrɛ kan. A bɛ seli ka taa sɔrɔ ɲinani bɛ Alahu Taala kɔ. Ka taa sɔrɔ seli kɔkana o ɲɛna. Ruku dafani lo, sujudu dafani lo, seliji tacogo ɲɛna. Karamu bɛ kɛ o bɛɛ ka ɲi. Nka ale ka masuba nana dusukun fanfɛla la. Shetana bɛ waswasali kɛla ale dusukun na. N'ale ka seli daminɛ waati min na, ale hakili bɛ jigin a ka feerefɛnw kɔ o waati le. N'a ka seli daminɛ waati min na, a hakili bɛ jigin duniya latigɛ baraw kɔ o waati. N'ale ka seli daminɛ waati min na, ale hakili bɛ jigin a ka koɲa tɛmɛn'u kɔ o waati walima a ka koɲa nataw kɔ o waati. Seli kɔkana cɛ ka ɲi, nka kɔnɔla tiɲɛni lo a n'a tolini lo. O ye selikɛla siyaman fana ka seli kɛcogo ye. Dusukun tɛ seli, ani dusukun tɛ seli kan, nka farikolo kɔkana kɔni o kɛlen bɛ k'a kɛ kɛcogo la min tandɔni lo ani min ka ɲi. A ko ni mɔgɔ min fana kɛla nin cogo la fa innahu muhasab, ko fɛsɛfɛsɛri gbɛlɛn b'o tigilamɔgɔ ma kɔnɔna kiyamalon na. O tigilamɔgɔ bɛna maɲininka ani ka fɛsɛfɛsɛ kiyamalon na. O kosɔn jɔn kan k'i dusukun la ka seli kan. A ko a mɔgɔ sabanan, olu le ye mɔgɔ ye mɔgɔ min kɛlen bɛ ka seli waatiw lataga ani ka seliji kɛ a kɛcogo la, ani seli rukunu, seli sigin bɛ lɔse mun kan ni o ye arikanu ye, a b'o fana kɛla a kɛcogo la. Seli kɔkana o kɛcogo ka ɲi, basi foyi t'o la. Karan min bɛ kɛ o karantɔgɔ lankɛdɛmɛni lo, basi t'a la. A b'o cogo la fana. A kɛlen bɛ k'i jija a dusukun kan. Shetana bɛ miiriya mun bila dusu la o ye, a t'a yɛrɛ to shetana bolo, a bɛ miiriya olu kɛlɛ ka bɔ dusu la. N'a tola seli la, n'a miiriya jigila fɛn min kan, a b'a nikun kɛlɛ ka miiriya bɔ o kan. A bɛ taa se yɔrɔ dɔ tugun, shetana b'a miiriya sama k'a bila fɛn wɛrɛ kan, a b'a miiriya bɔ o fɛn tɔgɔ kan. Ibn Qayyim rahimahullah, a ko nin tigilamɔgɔ fi salatin wa jihad, k'a bɛ seli ni jihadu le la waati kelen. A bɛ seli la ani a bɛ jihadu la. A bɛ jihadu jumɛn na? A bɛ shetana le kɛlɛ la, a b'o jihadu le la. Shetana kɛlɛ, a b'o jihadu le la. Mun kosɔn? A tɛ fɛ shetana ye dɔ sunya ka seli la. A tɛ fɛ shetana y'a ka seli baraji nagasi. A tɛ fɛ shetana ɲiyɔrɔ ye sɔrɔ a ka seli la. Ale ko ni janba dusu la. Tuma dɔ la shetana fanga bɛ warama ka dusukun bɔ seli kan. N'o kɛla fana a bɛ dɔ fara jijɛli kan ka dusukun sama ka na nɔ la. Dɔɔni don shetana b'a dusukun saba ka dusukun bɔ seli kan ka miiriya bɔ Ala kan. A t'a yɛrɛ to shetana bolo, a b'a miiriya sama tugun k'a lana seli la. Ko tigilamɔgɔ bɛ baara fila de la. A bɛ seli la i n'a fɔ lɔnni bɛ ɲɛ ma, a fana bɛ jihadu la
abe shaytana kelela selila ibn qayyim rahimahullah akoni mo suya mukaffarun an ko yafa be ka o tigila moma kama soro aka seko ke ni fana mo be selikela wala nga ni mo kadro kateme filanan kan filanan fana mo kadro kateme foloka amo suya nanina selikela wala ole moye yana be seli damina be seli ta chola min kai kiba sallallahu alaihi wasallam aleka seli ta nyame ma atlamo be seli ta wota chola na fana ka seli damina abaka ke chola silamiya ka nyina fa nyame ma rukuno dafanilo ruko dafanilo sujudu dafanilo kunya mu kele nyinin ba fo fana dafanilo dusuku o sabati ni me yoro kele aka selika shaytana ni yoro ta dusukuna a dusukun shogola ni be seli konya korosila ruku dusukun shogola ni be no yana tala rukola sujudu fana bo chogola amiriya ba ka seli kan seli be dafa nyamima ani seli be nyanyamima ale shogola ni be seli konya la amiriya te femere kan ka amiriya be seli konya wureka ani ale rebe jonya min kala Allahu Ta'ala ye amiriya boka ni mo soya ko be baraji sura ka seli la ibn qayyim rahimahullah aka saba min foka koniye amma yira ka ko be baraji soro akoy mako mo folota o tigla mo be jangata filana o be fese sabana yafa be ka le yurumoma nanina o le be baraji sura ka selila kama soro de zukun be selika miriya be selika farokolo kolol me selila nyamma de zukun fana kolol malo nya kelema ni ya mo so ya nanina e selika la wala amo loruna wole moye femu fola o beda fala lela kadam na seljima fokata se selire barawma amiye diabuya yo o dafan bala amira te diabuya yo na kele kanoni lo selila o dafan bala selibe kayna fo ci baka kanyam sallallahu alaihi wasallam nga aleta na lola sella wati mina amiriya be bo fembe ka fala o tala yere kile adu sukumbe la ala o tala ka abayi ka fo kallon be ala o tala nyefe abe kay na fo anyame ala o tala la du sukumbe fani ala o tala bonyaye du sukumbe fani ala o tala kanuye du sukumbe fani haibaye allon be ala o tala nyakoro seli timiya bina ala shaytana ka waswasa mu beke do sukuno betagala shaytana tese ki madu ala shaytana fanga be dogoya afanfelala abe na fo hijabu bola mu'mini ala wa ta'ala chelala abe na fo mu'min nyambe ala wa ta'ala la adu sukun shogolan be ni ala koy adu sukun yelin be ni ala koy du sukun lan be ala wa ta'ala ka de sukun fani be ni ala wa ta'ala bonyaye akoni mo soya ale ka selle be ka bolo ni sodiyaye ale ka selle be ka bolo farifoni ale ka selle be ka bolo kunadiyaye ni mo soya na lola sella wati mina abe nyina dunya la te kunya beko na lola sella wati mina abe nyina dunya na kono fembe ko na mfolo mo babolo abe nyina uko mansaya min babolo abe nyina uko kama soro hijabu bola ani Allah ta'ala celala de sukuna de sukun lanbe Allah ta'ala ka shaytana dun yorote adu sukuni Allah ta'ala celala ni shaytana dona yoroto la shaytana irabe jangata soro shaytana te son ki madoyi nin selikalawo olle selikala nyumawe nono le ka seli dia soro nono le ka seli timia soro
ninnu le bɛ lɔjan kɛ farikolo yɛrɛ t'a lɔn k'a fɔ k'a lɔnni lo k'a sɛgɛnni lo ka sababuya kɛ dusukun bɛ Alahu Taala kan. Ninnu mɔgɔ suguyaw tuma dɔw la olu b'a laɲini ko bɛ lɔ fila seli safo seli kɔfɛ, nka seli yɛrɛ timiya kosɔn ani seli yɛrɛ diya kosɔn a bɛ to seli la tuma dɔw la fo ka taa se fajiri kɛrɛ cili ma, i n'a fɔ salafu dɔw tun b'a kɛ ɲami ma. I b'a mɛn k'a fɔ k'a dɔw sila nafila seli la, a sababu ye min ye a ka laɲini tun tɛ k'a fɔ a bɛ su bɛɛ kɛ seli la, nka seli daminɛ min kɛra su daminɛ na safo seli kɔfɛ a ka seli timiya sɔrɔ, a ka seli diya sɔrɔ, seli timiya k'a laɲina domini timiya kɔ, seli timiya k'a laɲina ji min kɔ, seli timiya k'a laɲina sunɔgɔ diya kɔ, seli timiya k'a laɲina diyanankow kɔ, dusukun lala seli kan, a miiriya lala Alahu Taala kan, a kɛra i n'a fɔ a bɛ arijinɛ dɔ le kɔnɔ. Tiɲɛ tiɲɛna a bɛ arijinɛ dɔ le kɔnɔ. Duniya arijinɛ ye min ye o le ye Ala ko ye. N'i bɛ fɛ ka don arijinɛ kɔnɔ duniya kɔnɔ i ye jija ka k'a lamɔgɔ ye. I ka lamɔgɔya bɛ taa dan yɔrɔ min na i ka nafa fana bɛ sɔrɔ Ala ko la k'a dan o yɔrɔ la, i fana bɛ dagamun sɔrɔ duniya latigɛ yɛrɛ la dusukun fanfɛla la k'a bɛn o fana le ma. Ni mɔgɔ suguyaw n ko ma k'olu le bɛ su ban nafila seli la ka taa sɔrɔ o tun bɛ fɛ ka lɔ fila le seli. N'a ka kibaru fili a bɛ Fatiha kara, a b'a laɲini k'a bɛ dɔɔni kara suratul Bakara la, karan bɛ tɛmɛ diyala bolo, seli timiya bɛ tɛmɛ warala fɛ, a bɛ karan kɛ o cogo la fo ka taa ban suratul Bakara la. Ni suratul Bakara banna sura min tugula o la a bɛ o fana damina, karan bɛ tɛmɛ diyala bolo, a bɛ tɛmɛ timiya sɔrɔla ka seli la, dugusa bɛ gbɛ ka taa sɔrɔ a bɛ seli la, a bɛ sɔmi a yɛrɛ ma waati min na o le ye seli welila bɛ seli welila as-salatu khayru minan nawm. Ni mɔgɔ min ka seli timiya sɔrɔ nin cogo la o dɔw bɛ to seli la hali n'a sɔrɔ i ka muru kɛ k'a sɔgɔ k'a to seli la, tɔɔrɔya min b'a kan o ye seli timiya b'o latɛmɛ a kan a t'a ka seli tigɛ ani a tɛ bɔ seli la. Nin de ye duniya arijinɛ ye, nin de ye duniya dagamu ye, nin de ye duniya kɔrɔta ye, nin de ye duniya fisamantiya ye. N'Ala Taala ka jɔn min harijɛgɛ nin na a ka harijɛgɛba kɛ i ye. N'Ala ka jɔn min harijɛgɛ seli kɛ ko ɲuman la hali n'a sɔrɔ Ala Taala ma fɛn wɛrɛ di ma duniya kɔnɔ tugun ele man ka ɲɛbɔ fɛn wɛrɛ fɛ tugun fo mɔgɔ min bɛ ɲɛ. N'Ala k'i harijɛgɛ seli kɛ ko ɲuman la ka hijabu wuli i ni ale Ala Taala cɛ seli waati la, k'i dusukun natanga seli waati la ka bɔ shetana ma, k'i dusukun la ale Ala Taala kan seli waati la, ele kana ɲɛbɔ fɛn si fɛ duniya kɔnɔ tugun. Ala ka hɛrɛ le k'i ye, Ala ka bonya k'i ye. Nin daraja nin ani nin hɛrɛ nin Ala bɛ nin kɛla mɔgɔ min ye a ka dɔgɔ fɔ ka tɛmɛ. Ala tɛ bɛɛ harijɛgɛla nin na, Ala tɛ nin kɛla jɔn bɛɛ ye, Ala bɛ nin kɛla jɔn kɛrɛkɛrɛnnenw le ye, Ala bɛ nin kɛla jɔn nafamaw le, a bɛ fɛ ka nafa caman kɛ jɔn mun ye. I ma Ala Taala kɔ qad aflaha al-mu'minun, a ko tiɲɛ tiɲɛna mu'minu jigimafɛla ka ban. Mu'minu mankutu joona ye juma ye nin yɔrɔ la yan, alladhina hum fi salatihim khashi'un, olu le ye mɔgɔ ye o bɛ seli kɛ ni Ala ɲɛsiranya ye, o bɛ seli kɛ ka taa sɔrɔ dusu b'a kan, o bɛ seli kɛ ka taa sɔrɔ miiriya b'a kan. I b'a lɔn o la k'a fɔ ni harijɛgɛ ni seli kɛ ko ɲuman ka seli kɛ k'i dusukun to seli kan, mu'minu bɛrɛbɛrɛw mankutu lo, Ala ɲɛsiranbagaw tɔgɔma sere lo, arijinɛ kɔnɔdenw tagaɲa lo, Ala ta nɔgɔyara bɛɛ ye. Mɔgɔ caman bɛ yen olu ye gurupu fɔlɔw ye, olu bɛ seli kɔkana tiɲɛni lo kuma t'a kɔnɔla ma, selijiw ma dafa kuma tɛ karan yɛrɛ cogoya ma. Dɔw bɛ seli ka taa sɔrɔ seli kɔkana o dafani lo nka dusukun kɔni o tɛ seli kan fiyewu. Dɔw yɛrɛ fana bɛ seli olu dusukun tɛ sabati yɔrɔ kelen, a bɛ laseli kan tuma dɔw la, tuma dɔw la a bɛ bɔ seli la, tuma dɔw la a bɛ laseli kan, tuma dɔw la a bɛ bɔ seli kan. A gurupu naaninan olu le ye mɔgɔ ye o sɔgɔlalen bɛ ni seli yɛrɛ baara ye, o miiriya bɛɛ bɛ seli yɛrɛ koɲɛw kan, nka min ka fisa n'o bɛɛ ye
wole moye mu'min dusukun lala Allah ta'ala ka akala ina fo anyame Allah ta'ala la dusukun fala Allah ta'ala bunyana dusukun fala Allah ta'ala kanuna ala yan sariya kelme ka dusukun datungon ka dusukun fa o harje suya nala ka jomi harje wala yi Allah ta'ala tano kama sura mo shamani janala tuma dola mo do be seli ke kunyuma lo kiba sellanya ma sallallahu alaihi wasallam abe ka okanya be kalama ngamiye dusukun ye alata harje ko seli suya la alata dusukun la seli ka to seli la ame Allah ta'ala dali ala harje seli ke kunyuma la ni mo suya ni mi amo suya laban loruna ye amara ta'ala dalalan ko mo godo ye mo kan nafaso ka seli la mi seli ko lata ولو لكن وقال لا تعالى موضوعي والله تعالى أعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته adama den kan ke janto femina o belebele do mi seli ke kunyuma ni seli nyana mo min bolo o tigla mo be daga mo sura ka seli la ni seli kala akanyama ni dona seli la ka hami mutula seli diabi la nyino hamolu ko ni seli kala ke chola ni ka Allah ta'ala dali seli kono hamu mula Allah ta'ala bo hamulu wuli ka boyka ni seli nyana mo min bolo kiyama be no yotigla mo ma ni seli nyana mo min bolo otigla mo daraja be korota rejina kono seli le fenye jombe Allah ta'ala gunu nyo ya femin kono kito sella be kuma Allah ta'ala fe niko alhamdulillahi rabbil alamin ala bi jeba be kuma ife aba fa ko nga jonga ntando niko arrahmanir rahim ala be kuma ife bi jabi aba fa nga jonga mangoto niko maliki yawmiddin ala be kuma ife bi jabi aba fa nga jonga mbuya niko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ala be kuma ifa bi jabi abafo ni lahiri kan ye ninka jonche aka lahiri diyan ka fo atena fensi bado fo ni ala yɛrɛ kelen kaban fana ka lahiri diyan ka fo atena dɛmɛ ɲini fensi fɛ fo ni ala yɛrɛ kelen ni bano la be dugawu kɛ i b'a fɔ ihdina siratal mustaqim ala yan kana ka bila sira teleni kan nga me mɔgɔw le ka sira ma ile ala ta'ala ka nɛɛma kɛ mɔgɔ mu ye a kana kɛ mɔgɔ ka sira dimingala mɔgɔ mu ma n'o ye yahudiyaw ye a fana kana kɛ mɔgɔ ka sira ye mɔgɔ mu n'o filila n'o ye nansaraw ye ni bana ni dugawu kɛla waati min na ala b'a fɔ i ɲɛna k'a fɔ i ka dugawu jebila i ka n dalen fɛn min na n bɛna k'i ye nin bɛ fɔ mɔgɔ le ma mɔgɔ min selila ka miiriya to seli kan ani mɔgɔ min selila ka seli latan ka seli kɔrɔsi nka ni ka selikɛlaw jate mina i b'a lɔn k'a fɔ ko mɔgɔw seli cogo tɛ kelen ye ni mɔgɔw don seli cogo ma kɛ kelen ye mɔgɔw ka nafa sɔrɔ tɛ kɛ kelen ye seli la seli bɛ ɲɛ n'i bolo ɲa min ma seli fana nafa bɛ sɔrɔ la i bolo o ɲa kelen de ma mɔgɔ dɔw bɛ yen olu ka seli bɔ yɔrɔ majiya ka bɔ ala sɔsɔ ma ani kojugu kɛ ma dɔw yɛrɛ bɛ to seli la ka ala sɔsɔ kɛ i b'a lɔn o la k'a fɔ seliw tɛ suguya kelen ye ka bɛn selikɛla yɛrɛ cogoya ma Ibnul Qayyim rahimahullah ale ka selikɛlaw tilan ka taa suguya looru a ka yira k'a fɔ mɔgɔ bɛ tilan ka taa tilan yɔrɔ looru ka seli kɔnɔ a mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ olu le mɔgɔ ye mɔgɔ mun ko yɛrɛkun tɔɲɔ seli kɔnɔ ka sababuya kɛ seliji ta waati seliji ma dafa
a tun bɛ seliji ta la waati min na seliji ma kɛ a kɛɲɛ ma, seliji ma ta a tacogo la, seliji ma kɛ i n'a fɔ ci b'a ka yirala ɲɛma sallallahu alaihi wasallam, seliji nagasila. O seliji nagasini ni o bɛ fɛ bila a tigilamɔgɔ ka seli la, ani a ma dan seliji yɛrɛ nagasi ma, a dɔw ka nagasili fana bɛ kɛ seli yɛrɛ waati la, a mako tɛ seli la taga na a waati la. Seli waati bɛ tɛmɛ tuma dɔw la a bɛ sɔrɔ ka seli kɛ, tuma dɔw la yɛrɛ seli bɛ kɛ ka taa sɔrɔ a waati ma se, walima seli yɛrɛ mako bɛ kɛɲɛ mun la, seli yɛrɛ sigin bɛ fɛn mun kan ni o ye rukunuw ye, olu tɛ dafa a dafa cogo la. Seli yɛrɛ tɛ ɲɛ fɛn mun kɔ ne ye wajibatuw ye, olu fana tɛ kɛ a kɛɲɛ ma. N'ale kɔni bɛ seli waati waati nagasili bɛ don a ka seli la, ni nagasili ma don seliji la, nagasili bɛ don seli yɛrɛ kɛɲɛ la, walima nagasili bɛ don seli lɔsen dɔw la, walima nagasili bɛ don seli bara dɔw la. A ko nin ye selikɛla dɔw ka seli kɛɲɛ ye. Ni mɔgɔ min ka seli kɛra nin cogoya la, fa innahu mu'aqab, o tigilamɔgɔ ni jangata ka kan kiyamalon na. Kile kɛ i ka seli ma dafa, yɔrɔ mun kan ka dafa la diyagoya bolo ma olu nagasila, seliji yɔrɔ mun kan ka dafa diyagoya bolo ma olu nagasila, ko ni mɔgɔ min kɛla ten, k'o tigilamɔgɔ ni jangata ka kan kiyamalon na, bali k'o tigilamɔgɔ bɛ jangata. Nin ye jama